Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban pagi tu hari 6 1 hari bulan 10 begulai enggau aku Monica Gary. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah Sarawak setuju berundingka peminta loan ari bank komersial ke skim bantu deposit perumahan RM10,000. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madahka loan nya dikena bantu rakyat di menua tu ulih meli ngau bisi rumah ke diri empu. If they have to loan, already loan from the commercial bank, we can also apply that 10,000 to them. Meaning we can give them assistance if they want to pay back about 400 ringgit per month. That 10,000 we divide, we can give an assistance to them 200 ringgit per month. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madahka atur nya mega deka meri penguntung ngagai bank komersial ketegal dijamin deka bulih untung ti besai. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi Expo Hartanah Gerempung Pemaju Perumahan enggau Hartanah Sarawak SHEDA 2022 ba Pusat Konvensyen Borneo Kuching BCCK. Dulu agi hari tu Presiden SHEDA Augustine Wong keras deka mantu perintah menua nyediakan rumah ke ulih diberi rakyat Sarawak ti setipak enggau taga SHEDA ke tahun tu ianya ngagak 2,500 buah rumah ti ulih dibeli. Ia mega ngarapka mayuh agi orang datai mendak Expo Perumahan ke Pemadu Besai Sarawaknya nur nguliahka penyanding penemu ari agensi perumahan ke dipilih enggau palan perbankan pasal kelayakan lebuh ti deka meli rumah ke bisi disediaka. Expo Hartanah SHEDA 2022 ke diatur pengelama 3 hari berengkah hari kemari dipasuk 88 bengkah bangsal ari kompeni enggau agensi pemaju hartanah, pembekal perengka berumah enggau kompeni perbankan. Sarawak endang ngarap ke agih belanja 24 juta ringgit ari perintah besar ti diberi nengah Upis Pemansang Koridor Wilayah Rekoda ketuju kena ngemansang ke sosioekonomi enggau modal mensia di menua tu. Sapik Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah agih belanja ti diberi baru program Employee Escort and Community Escort tu ulih mantu perintah menua ngemansang ke raban nembiak enggau raban bangsa kelebih agi barengat mulai ke penegap ekonomi udah ti betapi enggau pandemik COVID-19. Tegalnya Datuk Amar Awang Tengah ngarap ke perintah besar dekat majak jedia ke agi belanja ngambil ulih meri penguntung ngau ngangkat ke penghidup agi rakyat. Ia ti ngari ke Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg maksud ke jaku tu ba pengawal alai berjadi program Employee Escort and Community Escort di Kuching. Ngenang programnya, ia bisi benar pengarap programnya dekat ngemujur ke pengawal perintah ti dekat ngangkat ke Sarawak nyadi siti menua industri ti dikemansang ngena teknologi lebuh datai ba tahun 2030 nyin ila. Baruh Employee Escort lebih 1,000 siswazah ngau pelajar sekolah serta sidak ti nadai kerja dekat boleh penguntung ari mayu bengkah program latih ngau pengelandik di menua tu. Sidak tu mega dekat masuk modul latih tambah nilai serta dikemansang industri ti disediaka palan pelajar ngau latih pengelandik ke dipilih. Udah temu latih, sidak tu dekat ngau masuk program Nur Gawak pengelama 6 bulan ba kompeni ngau orang meranak ke buku ke dipegai kandang koridor tenaga diperbaharui Sarawak SCORE. Lalu tuju program Community Aid SCORE ianya nyungkak pemansang sosioekonomi kena ngangkat ke penghidup raban B40 ba kandang menua ti dipegai Agensi Pemansang Ulu Rajang, Agensi Pemansang Tanah Tinggi enggau Agensi Pemansang Kandang Adap Utara kelimpah hari di Mukah enggau Simunjan. Baruh program dalam setahunnya 82 projek udah ditukuk ke meri penguntung ngagai 650 ikut penyerta skor ari mayu bengkah industri nyengkaum dagang temuai enggau bertanam betupi. Pengawal ti mindah ke induk menua Indonesia ngagai Nusantara Kalimantan diadang dekat mai tamak mayuh agi orang ari menua nya ke Sarawak. Nya alai Kaban Parlimen Hulu Rajang Datuk Wilson Ugak Kumbong dekat mayuh agi pusat kawalan sempadan Batut Lengkas di Kemansang ke pengelikun ba antara menua nyengkaum Kompleks Immigration Custom Kuarantin ngau pengelikun ICQS ba sekedak palan ti strategik baka ba tapak Megah Kapit. Ia maksud ke perkara tu udah tinggal bas kedak kandang antara menua Sarawak enggau Indonesia. Ndur berarti ke peminta ngau guna ba ndurnya. Kita mesti ngagak ICQS di tapak Megah. Nak dini nindul mesti kita ngagaknya awak kenya nguntung ke bala sepiak tu, nguntung ke bala sepiak nyin. Siapa kak ken kita cop pasport. Siapa kak ngagai menua kita kita cop pasport. Awak kita nemu. Lepas lah 40 juta rakyat ngagai Nusantara dia lah. Demping kita Kalimantan balai papan ni lah. Nya pelabak aku influx of people will become to Malaysia ngagai kita menua tu. Wah, nanti influxnya lebih hendak jaga kita nak bendung kita dia tu nya siti hari pengurugi-pengurugi kita di hari lah. Datuk Wilson Madah hendak mujurnya dia ke pusat kawalannya dekat ngujung ke pengawaknya luduk barang bersubsidi ke menua sepiak. Tu dekat maik pengerugi ngagai Malaysia kelimpah hari tahu benarnya di penyalah nyeludup dada. Berbaunya Sapit Menteri Infrastruktur ngau pemansang penyangkai kapal Datuk Manjarenggi madah ke pengawak mindah ke induk benua Indonesia ke Kalimantan Megak ngujung ke Sarawak patutnya dia ke penyangkai kapal darat bak pintu penamak menua. Tang ti menua Indonesia ila udah pindah ke ibu kota sidak ngagai Nusantara di sepiak dia di menua nama tu Kalimantan. Artinya dagang kita tu banyak mayuh. Jalai perintah Sarawak ke dia tu udah berunding dekat nangkir kuasan. Kuasan penyangkai kapal kita ukai ya, degagak kita nasmina nebiang-nebiang tasik tak megak kak dia tangkir ternyentuk ngagai sempadan ngau menua Indonesia kian ke. Pihak ko ya atur ya. Ia maksud ke Jakoto bak program Tuai Begulai Ngau Rakyat ke diatur bak Rumah Selat Sungai Engkasu Tubau api lama ke udah. Rakyat Sarawak dipinta hendak teguran hati ngau berita bulak pasal kes naban ke nebiak sekolah ti dikerembai ke kenyau berapa minggu ke udah. Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah ke polis seruran matau gaya kesnya. Dengan ini kita pun telah menggerakkan kita punya elemen-elemen di bawah itu untuk melakukan rondaan di sekitar kawasan sekolah, terutamanya melalui pegawai perhubungan sekolah. Dan saya minta supaya masyarakat tidak panik. Nakak kediatuk polis sudah berjalan ke atur ngagai orang ke berempu akaun media sosial ting remai ke berita pasal naban ke nembiak sekolahnya. Berjakuk baum pengeram berita ba Induk Upis Polis Kontijen Kuching Lemai Kemari yang minta sidak pentadbir sekolah atau ke kepala pengajar ngeluarkan jakut tangkan ngagai apa yang lain ngambil ke sidak berjaga-jaga udah nembiak habis sekolah. Berbaunya yang madahkan 299 ikut orang di Sarawak ditan ketegal gian dadah lebuh ti berjalai ke Ops Tapis. Operasi ti diperjalai ke kena 26 ngagai 28 hari bulan 9 tu mengkedak ngiga ngau munas ke penyalah nyual ngau gian dada. Penyampau hasil barang ke dirampas ba operasi tu dianggar manggai 35,556 ringgit. Ba Aum Pengarang Berita Kesama Komisioner Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madahka 1663 aset sedia dikena berjadi ke operasi nyelamat lebuh tinapik musim monsun timur laut atau ke musim penghujan. Tok nyengkau aset badarat air ngau langit tidak mantuk agensi pengelikut ke Bukai. Datuk Muhammad Azman nangkal mensia mayuh ke diau bak nuar titau benar kena penuh Sabah nitia ke Jakub padah pindah entik semua air majak besai bak ikas titau ngerugak pengelikun diri. Berbaknya ia mengkamadaka polis bersedia napik pengawal berpilih besai ke-15 entik semak diatur endak lama lagi. Ia madah polis Sarawak seminat dekat ngena agensi menua ke Endang Bisi serta dibantu polis PGA Sarawak ngau pelatih Hari Palan Pematian Polis Sarawak. Bak PRU ti dekat datai polis Sarawak dekat nganjung 7,000 ikut orang gawak bak serata Sarawak. Sapit Premier Datuk Amar Douglas Uga Emas meri pengaga hati ngagai RTM Sarawak kelebih lagi stesen YFM Iban di dekat nabur ke program hari 18 ngagai 24 jam sehari. Pengurus YFM Monica Midi Madah jakuk meri pengaga hatinya dikenatai ke Datuk Amar Douglas lebuh bertelefon ngangauya kemari. Monica Madah, Sapit Premier berarti ke program 24 jamnya dekat merik penguntung ngagai raban bangsa Iban, kelebih lagi sidak di menua ulu tiap agi bendian ke radio kena nguliah ke berita tau ke penerang. Kelimpah harinya mayu penerang berkawal ngau pemansang serta besai guna sosial raban bangsa Iban megak uliah dikenatai ke. YFM Iban naburka program 24 jam sehari berengkah ari sehari tu enggau pengawa endur ngujika program radio 24 jam nya deka diatur pengelama 6 bulan nyentukka 31 hari bulan 3 taun 2023 nyin ila. Pengawa nya deka bungkur rikod program YFM ari pukul 7.45 minit pagi ngagai pukul 12.30 hari dikena ngisi slot program ari pukul 12.30 malam ngagai pukul 6 pagi. Radio YFM Iban ditaga deka naburka program 24 jam ngena cara automation ke penuh berengkah hari 1 hari bulan 4 tahun 2023 beserimbai enggau Hari RTM ti ke-77. Koperasi Koperkasa Sarawak Berhad Koperkasa berengkah berjalai ke pengawa kena nambah ke hasil penatai pemisik 25,000 ikut kabania dengan maya macam pengawa kelimpah hari hartanah enggau lon. Pengerusi Koperkasa Fatih Hambali Madah Tok Siti cara baru hari lembaga pengurusan tidak meri bantu pengawa nambah ke hasil kelebih lagi kaki kaban hari Raban B40. Fatih Hambali Madah antara kepemadu baru tidak dipejalai ke ianya projek perumahan bercampur bak matang berengkah hari bulan 11 tu ianya ngagak lebih 100 buah rumah bak renggat keterubah ti dijual nitih ke rega bak market kemaya hari tu. Tu nyengkau meli 4 buah rumah kedai ti berga 8 juta ringgit di Kuching enggau Limbang. Nya alai yang ngarap ke mayu agi orang gawak perintah menua ngau perintah besar nyadi kaban Koperkasa ti diatuk majak mangsa ngau penyampau aset ti dikumpul lebih 300 juta ringgit nyerangkum 21 buah rumah kedai kelimpah hari duit simpan ti boleh 60 juta ringgit. Salah satu daripada aspirasi 2030 kita nak mempelbagaikan aktiviti kita. Contohnya sekarang ni kita dah ada Ar-Rahnu, selain daripada kredit, main business kita pinjaman kredit untuk ahli-ahli dengan kadar yang very low, kadar yang membantu ahli. Dan juga kita ada Ar-Rahnu, skim pajak gadai Islam, dan juga kita ada insurans. Ia maksud ke Jakoto udah tinemuai merik basa ngagai Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg buat Dewan Undangan Negeri di Kuching. Berbaknya Dato' Petinggi Abang Johari bisik nerima temuai merik basa Ari Raban Upis Kau Raban Bansa JKOM. Penemuai itu bertuai ke Direktur ya Dato' Dr. Suraidi Ishak bergulai ngau Sapit Menteri Bak Upis Premier ke Perkara Korporat Penerangan dan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Dato' Abdullah Saidol. Tuju penemuai itu ianya kena ngegap ke tanggung pengawal Upis Menteri bak peringkat perintah besar ngau perintah menua. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke pagi tu. Aku Monica Gary madah kediri mupuk dulu.